Kumpipate nihna bung 15. Juda kumpipa Uzia. Israel kumpipa Jeroboam kum 17 a lal kumin Juda kumpipa Amazia a lal pan hi. A lal pat tungin kum 16 a upa ahi a, Jerusalem ah kum 52 a lal a, a nu min Jekolia, Jerusalem mi ahi. A pa Amazia thilhih bangbang a hih samin Toupa mitmuhin thil hoih a hih hi. Himahleh mun sangte lakmang ahi tuan kei, mun sangte ah mite kithoih lailaiin gimlim a hal lai uhi. Toupan kumpipa a gawt a, huchiin a sih ni phain a phak a, intuam ah a tengta hi. Kumpipa tapa Jotham in a gam ua mite vaihawmsak in inkuan tung a heutu in a om hi. Huchiin Azaria tanchin dangte a hih thilhih tengteng Juda kumpipate khangthubute a gelh ahi kei maw? Azaria bel a pipute kiangah a ihmu ta a, a pi leh pute lakah David khopi ah a vui ua, huchiin a sikin a tapa Jotham a lal ta hi. Israel kumpipa Zakaria. Juda kumpipa Azaria kum 38 a lal kumin Jeroboam tapa Zakaria Israelte tungah a Samaria ah kha 6 a lal hi. A pute hih mah bangin Toupa mitmuhin thil hoihlou a hih a, Israel thil a hihkhialsak Nebat tapa Jeroboam khelhnate a paisan kei. Jabes tapa Shallum in a gukin a thah a sawm a, mipite ma ah a sual a, a that a, a sikin a lal ta hi. Huchiin Zakaria in tanchin dangte bel ngai dih, Israel kumpipate khangthubute ah a tuang hi. Huai bel Toupan Jehu kiangah, na tapate suan lina tanin Israelte laltutphah ah a tu ding, chih thu a gen hi. Huchiin huai bang geih a hong hita. Israel kumpipa Shallum. Juda kumpipa Uzia kum 39 a lal kumin Jabes tapa Shallum a lal pan a, Samaria ah kha 1 sung a lal hi. Tirza apan Gadi tapa Menahem a hoh tou a, Samaria a hoh a, Samaria Jabes tapa Shallum a sual a, a that a, a sikin a lal ta hi. Huchiin Shallum tanchin dangte, a guk sawmna thute ngai dih, Israel kumpipate khangthubute ah a tuang hi. Huchiin Menahem in Tirza apan Tipsa leh a sunga om tengteng leh a gamte a sual a, amah adia a kihon louh ziak un a sual a, huaiah nau pai lai numei tengteng a pik kek hi. Israel kumpipa Menahem. Juda kumpipa Azaria kum 39 a lal kumin Gadi tapa Menahem Israel tungah a lal pan a, Samaria ah kum 10 a lal hi. Toupa mitmuhin thil hoihlou a hih a, Israel thil hihkhialsak Nebat tapa Jeroboam khelhna in a damsung a paisan kei hi. Assuria kumpipa Pul in a gam a hong sual a, a gam a neih kippih theihna dingin Menahem in Pul dangka talent 1000 a pia hi. Menahem in Assuria kumpipa piak dingin Israel mi nei zou tengteng laka dangka sekel 50 chiat a khon a, huchiin Assuria kumpipa a pia nawn, a pe nawn hi a, huai gam ah a tam nilouh kei hi. Menahem tanchin dangte, a thilhih tengteng Israel kumpipate khangthubute leh ah gelh ahi kei maw? Huchiin Menahem a pi leh a pute kiangah a ihmu ta a, a sikin a tapa Pekahia a lal hi. Israel kumpipa Pekahia. Juda kumpipa Azaria kum 50 a lal kumin Israelte tungah Samaria leh Menahem tapa Pekahia a lal pan a, kum 2 a lal hi. Toupa mitmuhin thil hoihlou a hih a, Israelte thil hihkhialsak Nebat tapa Jeroboam khelhnate a paisan kei hi. A sepaih heutu Remalia tapa Pekah in amah a guk sawm a, Samaria a kumpipa in a kulh a, Argob toh, Arieh toh a that ta a, a kiangah Gilead mi 50 toh. Huchiin Pekahia a that a, a sikin a lal ta hi. Huchiin Pekahia tanchin dangte, thilhih tengteng ngai di Israel kumpipate khang thubute ah a tuang hi. Assyria kumpipa Pekah, Juda kumpipa Azaria kum 52 a lal kumin Remalia tapa Pekah Israelte tungah Samaria ah a lal pan a, kum 20 a lal hi. Toupa mitmuhin thil hoihlou a hih a, Israel thil hihkhialsak Nebat tapa Jeroboam khelhnate a paisan kei. Israel kumpipa Pekah a lal laiin Assyria kumpipa Tiglath Pileser in Ijon, Abel Beth Maakah, Janoah, Kades, Hazron, Gilead leh Galilee gamte leh Naphtali gam tengteng a la a, Assyria gamah salin a pi hi. Elah tapa Hosea in Remalia tapa Pekah a guk sawm a, a sual a, a that a. Uzia tapa Jotham kum 20 a lal kumin a sikin a lal ta hi. Huchiin Pekah tanchin dangte, thilhih tengteng ngai di Israel kumpipate khang thubute ah a tuang hi. Juda kumpipa Jotham, Israel kumpipa Remalia tapa Pekah kum 2 a lal kumin Juda kumpipa Uzia tapa Jotham a lal pan hi. A lal pat tungin kum 25 a upa ahi. Jerusalem ah kum 16 a lal a, a nu min Jerusa, Zadok tanu ahi. A pa Uzia thilhih bangbang hih samin Toupa mitmuhin thil hoih a hih hi. Himahleh mun sangte hihmang a hi tuan kei. Mun sangte a miten kithoihin gimlim a hal lai uhi. Toupa in kongpi saknung zaw a bawl hoih hi. Huchiin Jotham tanchin dangte, a thilhih tengteng Juda kumpipate khang thubute ah gelh ahi kei maw? Huailaiin Syria kumpipa Rezin leh Remulia tapa Pekah Judate sual dingin Toupan a sawl pan hi. Jotham a pipute kiangah a ihmu ta a, a pipute lakah a pu David khopi ah a vui ua, a sikin a tapa Ahaz a lal ta hi.